Dyma Roberts at Mwandwe. Mwandwe llawn tripiau a sgiliau ac yn croesi'n dda. Cowens at Mwandwe'n ergydio, mae yna wiriad, mae yna arbediad da hefyd gan Lang. Mwandwe yn ergydio, o fe nath i wirio, a Lang yn gwneud yn dda i'w harbed hi. Siarad o flaen Lewis, chwilio am y bel at Elliot Evans. Dodiad da gan Baker, cyfle i groesi. Dyma Sam Jones yn rhwygo'n gyffwrddus. Croesiad yn berffaith i lwybr Sam Jones. A Jones wedi symud yma o Cymru'r y Clydach yn rhwygo i ail gôl yn uwch gyngrau'r Cymru. Cowens yn cynnig i hun, bas ymlaen at Rushton, ysodiad at Cowens. Cowens yn ei lledu ddi bach o le gan Mwandwe fan hyn yn torri tu fewn i Chubb yn ergydio! A Lang yn hedfan trwy'r awyr i ddyrnu'n glir. Eto y perygl yn dod oddi wrth Liffwmpa Mwandwe. Mwandwe yn torri tu fewn i Chubb. Ergydio'n gryf ond Lang yn arbed. Llinell o chwaraewyr mewn melyn yn disgwyl y croesau. Mae'n un sal gan Craig Williams ac rhwydd i glirio gan Baker. Nôl mae'n dod unwaith eto at y postyn pella. Rushton! Mae dros ben Lang, mae'n gwirthio'r ac yna mae Liffwmpa Mwandwe yn methu'r targed. Nick Rushton gafodd y cyfle ar y postyn pella. Dwi'n meddwl bod Alex Lang wedi cael llaw iddi. Ac yna Mwandwe yn rhuthro mewn i'r cwrt cosbi. A'i ymdrech yn fflachio heibio'r postyn. Hughes yn ei lledu ddi allan at Arsan, sgiliau da i giro Chubb. Arsan yn parhau i fynd. Croesiad y Shell yn olywio fan yna erbyn Joe Evans. Nawedd meddai Iwan Arwel. Chwaraewyr y Drenewydd yn sgrechen am gigor smotyn hwyr. Woman yn colli'r bel. Mae gan Sears at Walker. Heston yn glir yn y canol. Yr orbeniad yn cyrraedd Mwandwe os y gyfle mergyd. Nôl ac Ismael yn croesi'r peniad lawr. A dyma Walker dy postyn pella. Sears yn ennill pwynt i'r Drenewydd gyda'r cic ola. Ryan Sears ar y foli ergyd isiel heibio i Lang. Ac yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd y gêm. Mae'n mynd i orffen yn gyfartal 1-1.